Aynen, şekerimizi atıyoruz. Şunu rulo doluyor. Aynen abi. Bunu işledik, açacağız tekrar hamur halinde. O kadar boşuna doladın ya. Tekrar başa döndük. Abi bunun özelliği bu. Güzel şeyler yemek ister abi her zaman. Aynen öyle. Odun fırını bu. Aynen. Evet. Tahinli pide Hazır. Bu şekilde hazır efendim. Eyvallah. Servise hazırdır şefim. En güzel şekilde. Elinize sağlık. Afiyet bal şeker olsun.